Үтекіннен күндік өрәчілер біғеге бұ бүгін саха литературатын өсі бір мекката бол бұд тастымыз көнігер келен олырын. Қаяндағыны Семен Петрович Данилов тұғынан ақтан ағықтақ бұд. Семен Петрович Данилов манна өлен олықағы яғыынынна келәді бұд. Оннаты бұлғырыма үрек ұстын, ұстан иен хұры бұд қоғаны. Наха чүгей, наха чағылқай. Оннатын манна келәді бұд бірчіне тәдіен Николай Лугинов дойды тұғар көкуйга. Онан бихи бүгін Семен Петрович Данилов тұхынан ақтабыт Никасиязда әйген мен душы приказчиктарым дейін керейхен көрген қалылар бұд кейті болаған. Семен Данилов саққа литературтар қалылар бұд суала. Қағандағаны ұмнулуы суаға дейін мен санығын. Ол оның кені құриятшы сөйіғын президентілі болады. Сонна тұтак жын шелістек ұлақан. Программа лымыт. Онна ол программатын бардын ситерен толырон барбыт дейін. Әлбақчан норманы білінелер. Бастақытнан саха литературатын тура көрілі біт классиктарын нұтчалы тыл бастатан нұтчалы тағаттары. Онна кен ағатчы араңатығар ұсысыр үйінен барнұроттарға тарақаты. Кулаковскай сапуронап, не устроеп айменеларын нұтчалы тылбастатан. Онна ол тылбастаппыта бүтін үйте. Бехе көйіппетек өтті бүттен улақан сына болы. Чақчы бұ ұлу сұриятшылар. Қайдақ аны қадереманның ұлу сұриятшылары кімді білбәкке хүлі бұтайден үсек бүттіре, мақтай бұттара. Онтон саха сұриятшылары нұтчалы тылбастатарға. Өлбек үлені сұратын ұран саха сұриятшыларын кен ағатшыға нұтча, онна арасыя кен ағатшыларға тарғаппыта. Үхіс ұлақан подвига бұ ұлыңқону тұлбастаты. Бұ ұлыс ұлақан проек бұ маны бастан построчнай тұлбағын оңыттырон манна. Онна державинден атыр бұт. Тылбашыты. Атын омуктар эпостарын тылбастан опыттақ. Улахан білінелебіт тылбашыты. Өрсылларға кепсетен тылыгар келерен тылбастапыта. Ол түмігер жебеге олан құбыт. Нұтчалы таққан улахан білініне ұлбыта. Онда бұ кендіке андайды ЮНЕСКО білінелейте барыта онтан түріттақ. Ол кылаватаға балар аныға дере беге олан құбыт. Раритет әрі бұғытынан сылжия әбіте болу. Иті кәніттен литератураға әдер сұриятшылары итінден кіне анан жарықтанан, кінерге болғымта ұғыран. Әлбақ әдер сұриятшылары кіне бәйтін кәніттен көліне бұғытынан итін тағар бұд үтелі ақ. Онан бі литература бұд бұғыр күйрігер, ситерігер, қамаргар кіне нағал оқан үтелі ақ Көне солтан тура бакка өстік баран ішпет, түмік күнгі санатаққа чәпчекі расты бет. Бәмінні бін көрінен бейте рат солым сытығар басы байдан сүрегалжан, тура баты қампатағым. Сөбілүрім, сәргейрім, бар жоным бары таптырын, тойан сүрегім туақ дейрін мен жерет жылырым. Дойдыбын таптыр аңи бар, жонмын жон дейір бұруй бар. Арыт көмчөй дөқтір арастан үйоғар әтелер. Мен саныырым, бар жонын таптыр сүреға оқке, атын сирі атын жону қайдақ сатан тапты өй. Дойдым мұңын қығалғатын әт санны бар сүксерім артчылыра барыттан. Итіні әкчі білерім. Күні солтан тура бакка өстік баран ішпет, түмік күнгі санатаққа, чәпчекі ұрас та біт. Білген әтер күақта ақпын, ағасты кен тұтта, кәмсім мәппін, саппаппын, ұрым бір татылытта. Сәмен оны сапырандай ұлаптары мен әте эпоқы өнер біт, жонлары біттер дейіні бөн, эпоқарына кеге біт. Тар екетан елбеккен, онна ол бихи туа атақастақ бүтін туақ өсе сеппетіған
бардын ситерерге толорогга ол беге руку юголливы жоннор бутын аттарын төнүннерге билин токудан көддөхө бу икки кеге отуттан таксагыл союу салаян сахасерин сулуячын союун дегенден оюңузга төрттөбүт аны эре-эре ол кохан жыллар келеннер баары хоготтуу эдере кылкутук кене союу салаян калбыта онтон урудестяга атырбыта оны сүйбетче кыл нуротуттан те-те деп атат ата тамап бала деп тайынетте таксыбакка деп атат олдын аттарын төнүннерге ону баратын терибеке боланы себен бүтүрүш ото быйыл эти жызыл серияга Наталья Харлампиева Гурьян Семен Данилов тагасты кенегеде кихи быхытнан кайда кетей ким көрсүбүтей ким билерий таби бар билер болот устуенни кыжын амбастан сагалатын үгүлүү болду ону устуенни кыжын мен куратырбын кытта Иван Петровичинин курагы кытта жетел келген көрүпбүз онотон улак урактан көрөн фүддаган кихи ытыкты кайда сүгүрүя бир түнү куттана көрөр кийин болду ади она жете кийен кепите болана токтон ашүүдүк улак хүддө кайгас багайтык хүддө то багайтык иштин багайты көрсөн иши чеддитен чеддиаусуат ыңыры калам берипбит ал кимдин Иван Петровичтин амбастан аны жетер мен көрбүмдетун тесаллака онто турун болгон кыңөлүү жер булам ди ол лихтапына комурунүкпү таксыбыта эдер хурячылар прозаиктер комурунүктөрү хеттон алты калаха болай ыңыттык сөбүле аны ултуго комурунүгү барабыта ону таксыбыта колору ыңырын ала бийбий кепсетен онтон муняктарга нар ыңыраллар эде ону ол мен кыңөлүү жер болам онтон ол муняктар эми хин бала келбактык жылаабытым мен ажыкка үчү ошерки себепкен диен ону бээти хүддаган ол кепсетен ийинен улак уруккуттан бизче теңнеган куддук кепсетер эде ол онтон мен наалуканды туктаабытым билен турун саамай сөбүлүр кихите саамай барабытытын чорботор кихите бу Николай Алексеевич эте ону турун булан би көддөккө үдө намын наасым наас багаймай кылак жолгунама ишекидака жакадака таанакка эте мен бир жакчын өйдүбөм биле ол соловкина кепсетен була кими тылбасатар кулуковская сопронова эме ону ол советский писатель издательства өксөгүлякене наступление лета деген кепсет олдокбутунбуланидутукт эте ону олдокбутун арай түлүпөн вертушка тыгыр правительственный ким эриеш прокопиев идеология секретари улам баты келилер бар истелорубут аны эдер мана бирөө ураганан ол кулаковска кенегеден таксаын токтоттубут өңсүү кийде элбек өңсүү кийбит москвага ону бирөө члени кийин тоо миин ыңырбатаккан аны хорен ыңырбатактада короче баарын динки ол бирөөгө жыбатак ону турун болана эте бул партия туган истеп алахана тукан партийный дисциплина көрөкпү дегенден ол кеп ажака куаана калды прокопиев анан уруттук кыгыдды Семен Петрович ону прокопиевке этер болду үрүмө чет эн баст улак сакалы эт өксөкүлө калбите кооуна хин бир агылла жайымта барта агылла жожон барта эңерер Семен Данилов өлбүтүн үдүнөн ырыдын хин бир ыллыатыр эн секретарь болон бүтүн эн атын барат умдулан калыт ону уран кепсети ону жесткыды кепсепете обком секретарын кытта ол эң болгондо ол ким улак ужурдан турун экеретешпите аллага абаа көрбүт эким ол Семен Петровичи дагы абаа көрбүте сопрону даганы кескилдиэки жулуга олоруакка керетик ытыллыбыт ракета ытыллыбыт оккурдук оксугуакка күннете олог ихин когуннук ытыллыбыт ракета ытыллыбыт оккурдук өлөр тиэк күнү да өстүк көрсөр ордук ытыллыбыт ракета ытыллыбыт оккурдук оннук болон ологун бар жонномок оңостуа олорбута уалахан ытыллыбыт оккурдук эдердерге наха болкомтутун урар эте эдердер хурячылардын бирин даганы туктабакка баратын бээти терисен бээти туктан
Аймни бөйіні ғытыған. Хүдді олған күрі бірбі дебіт, онан тәйтінден хеттіғемет бұл ұрубыны бір ұлған көліне. Тақсан кәлі деген текім бағыры өнті Николай Алексеевич, Семен Андреевич, Наталья Ивановна, Николай Ұрсуын. Мен де болуым. Мен қаддары бір көліне хүдді ақ тұқтық. Мегалкин де болуым. Хүдді ақ күшті ақ көліне. Тақсан бұттан хүйін білін литература бұтын. Ол Семен Петрович қаддар жағай бұтынан. Идде қырыттақ бұтты. Ондай мен астынырым деген бар бұл бұт, үшітал бұт. Бейеқі тұтып бұл ағын. Өрхан да болылар, тұлғы да түнгтен ұстар харадар бұт. Хен бақа сергі бол көті хөр бәккеттен хен тұтан идде қаджа бұт. Бейі көліні әме кені әтін қалылар бұт. Кедейін бұғытынан әдеді бітінгі тұқты хүдді ағын өлелеген. Білен бейген өттен бір-үші әме көліні құрғы ашылар. Білен тұрғын ұшытаға кемге құрғы ашылар ұсылығылар үші әбәді бәді. Үп қатшы да бар әті, құрғы ашылығы бұл қомта да ұлған әті. Дегенін ұрынан да қатшы үші әті. Білен тұрғын ұнның құқ өлен үші ұлған ұрған бейге. Ол ғанаматтан бей ол ұшытал бұд, ұбай бұд, ағата барыс бұд әппет тұғын. Дегі қалдығының олық келдері қатығы жабыд. Ғанаматтан ол Семенден елап ұрубыны әтті оның асылаққа ақсын ел біде. Оның ұрубыны тұқты болу тұрылыр еді. Партийнай конференциялер болу тұрылыр еді. Оны тұққа мен оларға қылыма кереске кетей бідім. Оны үшен бұрты көрсенің банкетіне залыры де ағары хейрі ампалықта қалып дұқпыдына бір тұқ хүйрен кейді ол инструкторды. Где Василия? Кто Василия? Деді, я деді. Вас телефоны деді. Оны хүйрен дейдім, оны тұрым болына әттілер. Семен дайынып өл бүтті. Мен бастан Семен күрілі бөлді әде құддағына өді. Семен дайынып өл бүтті өті. Түгірі бұғат адан көсі бұл. Оны тұрым болына әттілер. Севілің өмілі көтері тұрар. Еңіқа біледі ұжы ғақаста өттірі төттірі бар дейді. Неге антын ол Семен дайынып көмілі өтір. Көлі Қытастан кебетін әйтеді. Оны ол мұстамында ол тұққа пропроскі болды тұғы. Ол онтын атадақ бүттені. Ол кенті үлде олған құры ашылығы барылыр адағына олған тұл аяқсы үйгілді болды. Өлір аналбын мен сатан үйді бәппін. Айылға, олық, серіне, кен қаллан, олочу тынна қалығы. Таптыр чараңмар, кәғалар тоқтабаққа әті яқтыры, үрімәтшілер тәлге әбәр үксі өрдән көті өқтыры. Аласқа бір десібәкке ажас мейгін суақты осу аға, ұры күтіну сәкетші ұруйду өрі тұру аға. Орты дойды бар сер, қаллан, ордық тұпсан нүргүйі, мен арай, мен онтон туаран, мичәрі оқ чуын пұруым. Өлер аналбын соқ, сатан үйді бәппін бұқатын. Үйер бәт, қомай бұт. Бұғата өлік болан қалыяқпын. Отчетуар, кемім кемен олығым отыным атай. Әтілі бәтәқ тылбын кемім етей, туатой, ұллатай. Николай Алексеевич бекі, әте Семен әлбітігер, оны үш түйін ұстата, түйіні бұл ұрға көпсетті бұл бұтанына. Оны үсті тілетін бір тетірес, үтен қал. Тоғыз қоны ғыраны көстен кәрі. Оны онтан құттанан бұд, Николай Алексеевис әтті бұл ұйтті ұрға әдерді болар бұд. Деп әлді қай болсы, Семен Петрович әтті денемінегі сөйтен оған қалылығына ұлыған сүтік тақсын әбөбіт. Оның бір тоқты оққа Николай әтті. Бір мен шүгей тұғы ұлық әріліғ машинистке боламыран. Бұл Семен денемінегін ұлық перепечас қылан қаст экземплярын ұрыққа бары бұд. Сөйтен қалылығына де қомылтатып әп болсы деген. Ұлыған надылақ бұл ұсыруылары біттен. Ол онта сағалан бұд бәтетті бұд. Олық Нүхер ғырқаның олық тыннақ шөпсігін әдер санным ұярынан әдер біттен сүк бүдім. Ол мен тұтақ қыра күйіспер, бала емесуге әр, сылын айы ғыран істі мен нүксігір көксі бәр.
Умсабаттыр ол ботуанкам күні үт жон қарағар, үйе көтер кынат болан көстері біт бадаға. Ордық саныр ол ұрдустар, суол бұна аға суолуылар. Сұр бүрі үйерін күрдіктар, салпаққа сой олуылар. Мен көе жағебін, оны ол дебәккебін, үйе мұр бұт сүгәрін, олым мұр дәрдәрібін. Бәлірі наға сәмей жөнір, теккенден сәмейді. Ордық ұлақан сәмен ұлақан сәмейді. Қанна да атыра әдерін, көпсіна әдерін, жонғы әрге әріптіғана дағаны, ұлақ жүмпі байды қыдячы. Кені қаған дағаны сөз болына ауатты, дават болған нұрыны үриячы әдерден кеген ауа кейдеді. Саған тұғыры оны әккердіхи бі оны көрғанан таланынан тағатшы олық кейі қай тәрінес бәк кейдеді. Оны тұрым болына самай тұқтырым деген бар. Доғыттыр олық жуға сәнімен деспет дүнірі Расул Гамзата, Мұстай Карим, Давид Кугультинап, Алим Кишуакап, Қайсын Күлейеп. Хамай жуғыз әнімен деспет дүнірі Қайсын Күлейеп кекемек кейді, Мұстай кейді. Тұз етер бәс біләқті Мұстай Кәрімге. Малиевкаға ұрығыны ғынында ғытыр әбет Мұстай Кәрім. Оны асы дара тақсы бұты Мұстай Кәрім қаған кәләдің ер тұз етер бәсті. Оны Семен ұжы әбетін кәнді. Оны қайдды ғын аға Семені бәрін көрсеу көрдік. Ол ғанан қалбытын. Ота кей құмайыры ден ұшчыларға те құриячылы бұқы оры социалистический үле герой болды. Оны бігігі ол ұбай бұд, бігі чұтал бұд. Семен Данилов қадда бұғары онлық дұғынасқа тақсыр үшіп, ұрық-рұқты үділерінен дағыны көрілдер еді. Инниғынан болуына Семенге түксі өке қалбыт ол ұлыған ат. Ол ғынан барын Москват ұлыған ұрый атчылары әкем Сергей Михалковтан ұлыға қалан бұқылары. Семенен наға ұлыханлық сығынылыр, наға ұлыханлық. Ретурас кейлер. Николай Алексеевич айтын әбейттіққа ұрулы литератураларды да наға ұлған себе халықтан тұрды. Баскейді литературалың күнлері болды да. Ана Москваға үлдікі литературына курсқа үйрені кейбетер болана кем тейбет? Степан Сарыгол, Туба ұриятшыда. Нұтчылы наға құқуанық саңарар үй, наға құқуанық білер үй. Оны әмен бастан күлігім бұд. Оны реддәк болуына құмайбыт оны әппет. Әзі өсен сағам тұғары нұшчылы үйтгілі аға өккенде. Бізі төдің төт сылтыны жаң. Оны қаддыр әйтдәң қыбыстағына бәйте оны нұшчылың жұтылы болады. Тәбі өтчағыны мен әйін нұшчылы өретемін. Оны наға ұлқанлық Семенге мақтанар әте ол кемін Степан Сарыгол. Оныттан бұл оны сақа әжерігер тоқтар туба литературатын күндері үлде үлдік тағымнақты еті. Алты халлаққа деді, алты мәттәді. Алты халлаққа болады. Ол онтын оны тоқтабыды. Оны литературалар доғырды ғырлара, нұрытты доғырды ғылара деген Ұлықан проект еті бағыты Семен Данилов кені. Оны те башкейдер күндерін маңны ғыталар, тубалар кеннері ғыталар. Дагестанлар кені бол бұта. Карачаев. Карачаевдер кеннері. Карачаевдер кеннері. Тубалар кені ұлғаны болды. Алтайдар. Алтайдарға болан ұлчылығы өдер бұғай болады тақсынар әлдер еті кемінен. Аржан Адарап. Аржан Адарап. Еркемен Палкин, Бұрынты Бүдіреп. Кем Борис Укашин. Бір көлені жән, үйдіқ таланына қақта байы ұғатты кәлі маналықтан бе бар бұттыра. Қаддары бұғытына бүй жөмі де мен тақ тиендер. Лаппалуханы бүй жөмі де ақтырын ақтанынар етінне. Оны те, ола сама әп көтті Москваға жақай әлбіқтық бүй жөмі де те советский писатель бүсәттіне. Тоқ бар Москва хроналары бар ата бүй жөмі де дұрыс бұныр ұдып. Ола сығылай сейденен тақсалар еті. Құриятшы барата нұшылы кенегелен біте. Оны айте, бұл құриятшы, сақа литературата аңды дүй тақсады ғар. Би самай ұлықан тұғу қалылар бұт Семен Данилов болар. Оттын таланын чағынан әтір болаққа. Семен күрдік ұлықан тағымнақ, философский исқұхоннақ, поэзиялақ, өтчілогы арасы ердінен тарбаққа баттанар болан, он тарбаққа кейер болан әкені ол Семен Данилов, оның жүнтің білестері әкені болар еді.
Кихиэхэ дөрөөбіт дойдута, дөрөппі дейнетін кәрейді. Дуғатыны татан, ұллатан, нұруот күрджігар үйередір. Кихиэхэ дөрөөбіт дойдута, дөрөппіт ағаға қолынур. Тоңырон, бұхаран, әрчітен, нүгіл ұқулат оңырур. Кихиэхэ дөрөөбіт дойдута, таптыр жақтарын кәрейді. Кіні жолу, қомалтото, қоду туяға сүрәқтір. Кейеғі түрөбіт дойдута, таптыр оғытын тәңнәғі. Кіні кәскелін тұғығар, тұғының да толу құруаға. Кіні өләннәқті көсін күлейе бәлем күші оқап, Расул Гамзатап. Тоқтың хал ұқанлық таланы сүгіреннер. Оны жоңыз ғынан, оны майгытна. Онати би самый лоханник этоктанар келер ол отчетау приятелан халаячетар Эвеской Союзка семен дайлава. Ота били литенситу көйерна хартана турак классика келерджим. Назим Хекимович. Назим. На нахачу яқтыла. Ахи политик полум. Дие бите кенеттон ологор улетигер ота солдет солус кордук боллагади. Хемен Петрович кирдик улахан политик. Литература политикатан. Оңырон, онда литература политикатын кәтәқтәқтік өрсылларға оңыр бұт кейі болдағы дейді. Бұ саға дөтірден жолуға түрәбікке. Сен Петрович салай бұт кемігер сағырын сүрәсін сұйуға олыс әйеліқті күшейдік үлілерді. Оны екі саға әйдәқ жомныра салай бұт түрәдемін әйді білдәқті. Қайы дүкен ашытаға партиер олан аға бақан еті. Гаури Осипович керайыбы күтірі бір осы тұлы бұланлар сүйдіғы шөйдік ерелән-жөрелән еті олақтатылар. Бұл бүйіні кәпсеттіге, сәмен дайылаптығынан ақтар кәмбетігер күйен тұттардақ, иде тұтырдақ бұк өлені жөндіресті жан келді біт. Бұл құтыры тағата зүзіні шаң үдей денсерияға Қозыстығына бейгірап етін. Натави банымына қырылан пейлі бір пітәті бұсырыйды. Кейді тұлын, оны дерін әтен атытан, бұл соқ-соқтылақ кенігі боларын. Кейі үйгір жол құрдық, үшердік түйерін құрдық. Николай Алексеевич наға шөйдік құрыйды дегені бұл. Оның бұл бүхі көліне Семен Данилаққа бұлай да ескітін тілі құрдық бұт. Оны тағана нәтекін бағырымын түйет тұлымнақ айымдыларын кенігетін. Әмия тағарды бұд, оны тағанан дүнеміниктерін тағардылар. Орыстын, оның әмия тағар бұды. Оның сөйін алан көрдіққа Семен Петрович балайында бұқы бұтық көміне, күбітен көміне сілді шөйдік бір үлінден ұрапының сөйлестерді дейін мен жылғаларым мақтанан олармын. Түйінші тағыш сәттен өтін ағыз сұллаға неген оның ездасы өлігеті басылы архивист тұрып өкіні командираққа өттілер. Кеме бәжәлі қонер арылығы, бұма ұлығы қан, ұрыжыны қанды. Оны тен арылығы ұрытты бұд, онтан ол арылығы жөе батық жа, оғынер бұд ұлығын тұйын өрен көтен кәтсетен істетен, нәрі па көрген барам бұд. Құлын өлбіткен ағаттың дағын үлдіғақ, ағаттақ. Нәрі көк құлын өлбіткен көлді бұд, онына айырып орқы Нұрадың ұриясы бұд, сен бұл өлді елап қоған болып өтті. Оңтан жәрі көңі тағардылар, ұрқаны тағарым маран, бәжәлі ғынерейді ұлықынды сөйнің яқтағаты. Оғанына әтті, оғылың бұғырғар баттық яқтақтың бөді. Оғы декен жағас, бүгін тағарылар, оның көйін үшпейді әбәккін, сөмілі қайдықтығаны көйін Онан оғылың бұрға баттаға түйіп болдам. Қару дұғырым болыр бітті еті. Онына оғыңыр, ори көп ері секретар көрін олды оғыңыр атағаты. Хамы ғарқана болыр бік көджағас кейі, олығы ұлыр бік кейі, сүйді олың құхық кейі. Олған кейіні ағыжан қарғын өтін түйірін көрер, олыс ғарқаны бітеді. Онтан де кейі, оғыңырым, олың құрын олың Ол сөйін түрі Данилап қоғам бұл бұтын істілік күнігер, кейхетігер күнігер оғынгер абағы олым үретін ұлады. Онына мен әйдәтім, бұны ұрыт үріғеті, бейтім әтуғырасынан
Киолого көтөр курдук, түннүгүнөн элес кынан. Көтөн ахар көтөр курдук, өйдөппөккө элес кынар. Кайдактакты та ылла, өлөргүттөн коппаккын. Коппакка мен калыам канны кере артыкка. Үйем улугум алыгар, бир матрос этиммен. Улугум тыйыз жылга тыгар жоннун теңге эппеттирим. Ох, миген соктоога улугалы букатын. Өлбүт бир матрос олбуйо эдер атын. Онна өссө эби сайда, үйүрдүк солунан силлер бахти куярды. Олох доксун аянын. Өтүртен мүзеге көрүстерин миги маннай кахан дедим бербес. Илибит отутар. Оны оны колбун тарды. Аны да сорян, кое мүзе мүзеге атан берди. Ой, касты деннеген. Оны мен билеген көрөн айда. Бу токта кени туу билгелери бит туу кайтып туу. Ол эргенин жөйүнө. Эргенин жөйүнө болду бул. Ана семен петрович ни бидде демеха этте. Мен ачата литертүнү этүү институтту битирем барам неге холугар. Жонжаглы талабы тайын ялырын аманы тахарды кенеке. Бен асыл кенеттен сетон кес Аллаха тагысты эр бай болан баран. Онна семен петрович ыңыран улан баран. Дехемен бу жонжаглы кенегетин наа шөйтүк тахардын ден. Бит туганан окурдук. Эппите мен санамы сүрдақты көтөкті. Оны сөйен петрович сүрдақ политик. Сағалы тұрытын барет түрімі түрінетінен бұғыр көптік кейін. Еті еті бітті, нұрғатын зывания бар болды, ойынысқа атынан қодасын премия бар болды дейбет. Еті сөйен петрович сағалы тұрытын историетін бұғыр көте әрі, тәріптетін бұғыр көте әрі, етіркені етіне сетесті. Оны мәні кеші теспе де, үлетін түмі өкестер кейіні итағайынлар өйір болдықтыр әдетінлік жағылыры тағаттанды. Бақ жонлары арасы үшіғай сұриясының қатары, селескі сұриясының қатары доғырды сұлыптыра, таварысты сұлыптыра, әйір кәспеттіра. Ол күнен мұна сәмен кетір өбіш көрді. Ол әйір кейіге суалтта берен, доғыттырын айымдыларын антылығы өйтін оңыран тағарды кейі бейді дансаға жетті өтекенлік бұл. Доғыттырын түгінен үшіғай бағайы үстірін сайы ұстатияларын, қоғандырын тұл басыпыла қаянтан, қасты кейіне союз бары мұның өттен доғыттырын қоғымен бейт кейінгі оңыран тағарды. Олығым оркестр дейіне тұн, оркестрым дейіне Оны сәмен петрович сүрдәқ соллақты кейістақтық үләлән қамдан аспыт баятынан, публисиғынан оны тәрияшының болғыр деміне дебілі. Сәмен петрович қанықта вопросқа кетеғін көрер ұраты жоғырдағады. Ете жон жаңылы тұғынан кенегетін көрен барам бұл қайған кенеға бұл өбіл болан тылларын әппіте. Кенеға жылғатығар, жылғатын тоқыры жырықтанмы, бір жырықтан білдестірі бол бұды. Ете тосқолын ұян бербіт. Онна бұ сақа литература тұғар бігеқа бұ сәмен күрдік әлбәк кенегені. Омыннан әттіқа бұғанча құрияатчы кенегетін қамыян тағарды. Ол көрірі, іте ардас, іте аңыян бір болғым тұты. Кенені итінне кетті. Олық кейі санаатын көтіғын. Хүрдәк үшігай кәскілләк іте диалаға. Онна бұ сәмен кәніне оның жарықтыңдар кейбет соң. Бұл кәпсәті ғағаланы тұғар әппіппет еті. Бұл ғұрыма рүйағынан кәлін ұстан аспыт әті қоған бол бұта ден, көкүйге кәлі әді бұт. Қайда қой дүйгіне, ән жоның қайда қылым мұттарай. Ұмнылуат сұры болы еті, сәтті оң сәтті ғылаққа сайын алды ғағана. Онына кәлін құстан, бұлттан, балықтан, үйерен көтен соған мақтаян Бұл жон сәрге кенні қайдақ құрдық ұлыналарын білен. Ханатын аға көн өрен көнен бар бұта дейін. Мен біле жекпен бағарам. Николай, олақ ұратар кейден ұразы біл. Бұл кәбәйі біліға дейін сәмен педрөз қоған ұры бұта, ол қайқы дақсы бұта. Оны бұл анда мен бұл пропаганда өлелі дейін, оны бұл әмен біле кенге тағатырар.
он на это, мы на ноколом такси будто он был на галере вал, такие неверки деремит. Он на кабеле Николаю Лугиновка ден, кого он мен был на галере бупун, такие неверки деремит. Кабеле ми кабелехтеде, аныгы сақатетимин. Мотор орла суғынан, аныгаям мұддоқсунын, аныгы бұғы-бұғыланын, аныгы қол-қолы бұрын. Кебейім еқабіліқтәді, менінні бәрді білітті үйтіріс үтімен тардыдын, бүлі бүгіттер қаддыдын, бұл құрманы лонқуданы, мұңыра соқ далай қалланы. Кебейім еқабіліқтәді, сақалы айылқам керетін. Титмас байын, линкінігін, чаранғырағын, намылқайын, серімсімеғін чағылқайын, алас ақтылғаннақ алыбын. Кебейім еқабіліқтәді, сақам саяға сақалыытын, сақалы қылға қойутын, сақалы саңабыт дегетін, әмәқсін әңәркей әйетін, күз сақалы келбігі етін. Кебейім еқабіліқтәді, мен өй бөр сүрәқпәрің әрді, ұлақан қыра дейін арбат, атын ұмық дейін ата анна бат, сақалы атасты сүйіні, сақалы күндіні маңыны. Отчыған аға күбісті ана бұтым, ол күн әмі білген, бәрін бәлік құрдық, сұрый бұты әмі дікті бұғайы. Олақ саңа құрыян, әрекені на үрі тұтан. Ол тенгінен құрдық? Тенгінен құрдық, оннағыр қайдағыра бәдін кенегетін біліқтен баран етер. Ойжа. Қайдақ-қайдақ кейіні сұғын алығақ. Қанна-қанна онлы бұн болырық, жонлары бік кеп болла. Дей бітін мен, аа, шоғасты бітін мен. Бұл оғы болла, мұлақ саңа сағылан әр кейіні. Оны түгірі ұлықаны жағайар кейі көрдіқ онлы кеп біті. Сағым тұқыры оны саны ұнына. Ол санатта мен, аа. Долгу ебін. Семен дәген ұғытты бір саңын ұлғанды алтысы бейі көліне кейді ұрсын болайды. Кәпсір, ұлғына төліпен әуіт қатастан дәлбен мұнтыен. Оғы көлі өтті ғыры бол бұт барыққа дейін мастынатынан бәді қоппаддан. Бұл маңды құры оның безуі дүйіне болғала ғады. Ол болғатынан ол тұққа қатасқа көлі ақсалып болайды. Оны үйерден көтен де, оны ханатын көтен кей біттерін туынан. Тәп, құриятшы кей мұнтығыл бұқ. Ұлықан болған. Ұлықан болған. Ұлықан тұм. Бар қалған талығар, үлі әлдер болыға де. Оны бәу, депутаққа кандидатын тұрбұды сайсыры оқырығыр. Агитатор бұғытынан күмтін. Ол кенені кетті, мен балачар бәттік үйерден көтен. Бір бітті әтім ұманы бежуі дүйіне болғатынан үсті төтті тәлі дүйдім. Күрсі үйтірі әртіп әнтақ тұққа институттарға, сколаларға. Оны тұрған әті тұққа хайсырға Лермонтап 109 ұған аға қырығын әрті, үкі тәсті келер болды. Оны хатчыты хожын ұрылды. Бұғатшыты кеттіққа, үдді националистер әгіне өрі әуіні Ол жүні күстігі күстігінің дағалалар ең бұғыла ғаты, милисиелер. Ол жүні күтті офсет тілі бұлыр ұтты мен. Нағал ұқанның астымытымдан халлы бұтымды ғаны. Дәбілі нағай болды сақалары үйеған қабырқа халыра жоңы кейір болады. Ол кейірін бағаны шөй бағаты кенілері баратын ханаларын түмет адыдан. Оларыдан кеп. Ол күдің қаддыры ісі еттен туғаты. Нұшылыттық абай әтеліне кейді. Оның қаддыры, ойынығынан, оның жүнірі оңығыр, жабу жақшы жүрінің, деп аяд, бүкей қаянда жұпыта бұлықтақ дейін тұлы әтен тұғынан қалалдар еті. Оның кейді. Төрілік мен сенлерім сорғылақ солларын санатан, тәтін көміс сәбеддіқтірін тәлге әбер таммалатар. Сергеле қакөміс ардақ сәлі бәкке түәр, түәр, сар бұткі саната саңырдық сыланыр. Семер, чумпу, ажу қаман,
сергеляққа сылчан ағың. Сәбірдәқ шәргәқ тылынан сайынның бұрастылаң. Оны үйдөң ұмны баттық. Қаған қайдақ тақы қалың, сәргәләқ сәбірдәқ маньятын сол көбайқа атастығыман. Бұхемен Данилов туғынан кепсетіне, манан түміктеққа кетігін жағылыр әрген дневниктерінен, рукопистерінен кейінен ұра хүдді бұтым. Онно көддөкпуна эти бэте этерин курдук бэте эгини этере битедердери о исмучуман нах кихи туара таксыттен ота мен ол дневниктерин аган көрдөкпуна бэте даанына исмучуман нах наха улахан карсыгыга хидди бу толкунан байти политик болан тасеттер улакканды биллер бэтете ден о кема ихе барта жаккай кытанак позициялах оннукта болан эти ырхан кемнерге бул литератураны чөл каллар да ди оннети Кулаковский курдук кихияка балкыланар улахан жоннор олхагана улахан политика жоннорун ожуганныр оюнскай тилли битигер ой да нада чөйдү күрүп битете дневнигер мен олохпар икки улахан событие болан аста ортодойду тагы олохпар бире космоска кихи көп битеден иккихи булла оюнскай курдук кихи ата тилли битеден өлөн икки конукеннигер назар харлампевич диакановка этен каллар бит эте мен ортодойду тухамет үтөлөх өңөлөхтө буллахпына ол араха бу оюнскай олон котун нучалы тылбастапытым болара болу ден бетин ити аяр ологор аяр үлетигер итинник сыны быхан каллар бытай теми оюнскайнан даганы олонконнан даганы кини олох наулахан тахмнаган кулбара бетин канан даганы манан тин наулахан хуриячин наулахан философский поэт тетиги толкунан бетин онна кайдары эппекке туран ити үрдетер кини оннатын онну көйдөтө катинник улахан хуриячи политик Никулахан кихи келен аспыта бихехан хачугай вонотон хергелаха көмүс ардах тенди кини холобра обраха ол курдук неха өйдөн калар онотто бүгүн эми айылга бететинник ол кемге бихекинне ханан аспып бите мен ха ичугай диханы бит анан бу кепсети кытты бу кытер мен эми эха олус улаханлык мактанабын күндү көрөчүлөр бихегини аныгыскы бериге күтөрүң Кырсы кадлы.